Amen, amen, amen. Child, kapag pangulian dik child. Sa match coach, kailangan kiyan sumaw, o itang teach, san kak pilew pa na, o ya, at kaut na kang kumi. Main coach, kumgalap, mawarang alak kapim. Sa melaw ki ranwat, main coach, kacaman kiyang teach, magkumi, main coach, pawetier. Pwede yung pawedi, sa pawedi. Ang sawat sa pagimay, nga naman sa raw main coach, and melaw so siya, kaya nga kel, rasono, kak, puso pinay, kelo, kak. Abu bagang nga naman sa raw, and sawa siya, ng mga rin kaon, son ka mo, Jesus Christ, check koros ko siya, amen. Ikamelelen manan week watch, we are week sa rawi, imagchalap dyan dyan kawawi ng kapan. Tuwan tama Christ wiyata in lobo. Amen? Tatok lap me wiyata. Akipak chay kin meto me Christ. Mimi chan in lobo. Iwa sa me ititi. Apso. Chay bang gola. In susuwo. Solar. Paluharo. Yasatar. Amen? Love. Jesus. Yasatar. Achay coach, bagchay pongi. Esto ya coach men mela, amen? Apa coach men memor. Ayiyas. Aryama yiyas at young child. Parent and memor nan ran chorus. Amen. It keep us going. Pwede kita chay baba coach men memor. May isang watch. May bangkasing bambang kumapit tuwan. Easter, tuwan, resurrection. Abu kamera naman may isang watch. Coach men, chaleneo kiyang wrong masanan coach, mapit tuwan mongyong. Amen? Pwede Christ kachkito, pwede kachkiyang kichayl, mongyong cup. Amen? Korosin na mongyong cup. Amen? Main ko, achay mongyong, kaidan mongyong magaglang, maselyo magagalang saal kan ikos ko sa iya tama mimilale mongyong reor la pemasa ni pere am mongyongan amen pera mongyongan nan last week tanan wiko megot sayria sinti tana entang ya tana tak kasi tak makayong kasampal tama mina na mongyong Iyasam, irong apa yang sumi inta peramong yung imentangnya. Niyan sumentangnya, uya patak laut yung ya. Amen. Pere among yung. May ni noon metawa pong ya, metawa. Pere ay mong yung. Amen. Chay bang watak ire kay mapit mong yung. Nasong chay kilanan lapin patak payuri saksilu. Tuan ako saya tuan, pere acay mongyong. Kanayang ang matamataw. Nalo kaya ang pampayatan na, kanayang ang matamataw. Po ang matamataw kan kinkareta momen amor. Amen? Kanayang ang mongyong. Po ang mongyong kinkareta momen amor. Lo kaya ang white na, keep thy heart with all diligence. Yawawan me, keep thy heart. O kita pere among yung with all diligence niyam check mau kaitan raneu che apnang ran chorus perpere nan kaitan raneu ap nan ran chorus kailan perpere tama ko tiyang nanachay mong yung amen achay mong yung tama auteta achay mong yung utang kasampalimenta protect the pere sila among yung niyam kakores kita may song kores download o mimime ay miya mekots kabang kilang song kan apkate metemetawe warila kolokol amen wanso me mimo warila download miram iwasaw makaper wapang yata tip puta na
For out of it, like, pasang nan mong yung nor sang kan padisang nan mong yung. Ima coach ko porkiki and gag Chailan pa kong coach ni achay mong yung unsak. Chailan tiyangi achay mong yung magamelelain da, amen. Shermaya isak tuwaw. Ako siya may pitwa na achay mong yung. Mong yung metren beach. Is makakwewe ki autapen mong yung naramas. Socha mekoch metuacha metren beach. Socha kamao pueyo. Kak direkta. Amen. The art is deceitful above all things and desperately wicked. Who can knows it? Who kaglang aramaso? Kukuro raplala. Oh, amen takayo gudi. Oh. Kailangan mo smile, muring mo, tanan. Chair pa sa namin. Kailangan mong yung utangan. Ay, amen, taki. Is makakweweki out the pen mong yung. Amen, kuchay. Chay, rong patak yung Pastor Lucy Patangki. Apil serye rawot. Ako sa yaho. Chay kaklambon maskal mo. Tama mihinan mong yung utang kasampal. Amen. Patakat kay dan ongchok patakwa ongpil ngay. Amen. Praise God. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Mong yung a child. Imag child na protect child na pera. What sang wasaj at ay child, tamag child, nakitla wasaj pang pari mo na child. Amen. Arwasa miya wutingan. Ay mak wuteng kin rata. Ari makaradak chayla na perper. Kau na kin kasawinan mong yung child maka kamelalain daimen. Nan kayon Samuel isa kuno isu ako saya tuan. Ansa ma coach pilita David panuya yaten tatawag ki Samuel. Puan ka wala klang nanchesi na manakap ko. O en pilita isma pa ang tatawag ki. Samuel kilang me. Ray, bukal. Masamaw. Kunama. Oy, burma. Ong limo. Burma. Fit. Ime nan masen aramas imo kidin me number 1. Kau no masa niyang Samuel enta. Kau no kachin masa niyang Samuel. Kater check tuane ray. Masamaw. Pakaitan may pilitar. Pwede isojo kin kasawi aramas. Nintuan aramas kin wiyang. Amen? Aramas kin kasawi mo man aramas. Ap ngay kin kasawi nan mong yung aramasakan. Chorus labo-labo yung Jesus. Amen. Nan mong yung kachay. Iwasama. Coach kin kaskasawi. Amen. Ari kasampal. Iwasama. Kasampal. Amen chayla na and apyapali. Pere. Coach kin kasawi yan chay. Mong yung. Amen? Makasampal coach kailangan mong yung amen child. O mangi. And amen ay since what a pacho and mangi. Amen. May kagak socho ko to patak wasat. Ap kauya. Olin coach, olian coach, belmen. Lang coach. Amen? Kasi na pumunkus ko sa yap. Kauya. Olin coach, olian coach, belmen. Melel. Pakong amput, chorus labo-labo ko mo. Amen. Kagasampal ki nam sarikan. Amen. Mong yung child, ananan bakalakan na anso chorus. Matulimawalu, met pa'y makapet, makalakal kan, poreban utial coach. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Amen. Met pa'y manan, mong yung makalakal. Poraiban utial coach. Magchay man yang kilang kauno te utial coach euran. Chayla na pagbag coach. And create in me a clean heart, O God. Amen?
and renew a right spirit within me. David wiyata Ben Kamal. David Kamela Ramas Tamewya. Oh Lord. Makangye wiyata tip. Ichocho kilaray. Amen? Ima coach kan kupurki. Kaitan jay ban. Tuan jay kan pastor ko siya. May maleja. Pakatiya. Miya word yung mahita. Pak pesang teta. Chailenta uya sa wala ramasap. Chailenta purang purta. Amen. Coach at pakong kumi. Mamiminan piukan palian left right. At pakong kumi o ngay. Coach ko purki achay mongyong and makalakal. Mongyong achay akasampal. Mongyong achay anana and parent kwe ewya wini mawew. Amen. Wini mawew. Labin bata kay saksiluri sakriya. Magaban perperen ran chorus kaban an kurusan mawen palwar. Isinsuwatan sa chorus palwaraman pan luwach la o mela. Good News Translation. Be cheerful, keeps you healthy. It is slow to death, to gloomy all the time. A joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Nong yung peren na uya, tuwaja wundi. Amen. Ari, peran, isa lang mo, abil pangkyang kan rosan mo, magkakamelaling tayo, amen. Ari, kito, amen. Amen, aramas may gambaran kay Mimon Dilima, hunter eh. So, ang muot pa na kay pastor, oh, sabang kokurur. Muron mo, yung walay tahu. Ikan isa na mo. Tanan sa magkukurur miya kemikalyo na namalya na can release endorphin, morphine, akin moment tuwa siya painkiller, akin kilaw, kansa na mawiti. Ang sa magkukurur, right science kan ko sa yama, makapan, pereperen, kapampil, mawari, makakamelalain tayo, amen. Peren, auta kita mong yung peren. Tama ka uya papacho ki pa amoreu cha. Amen. Chay lana kapungki. The fact chay kores es yesinga maur. Wow. Inda ang sindi inda. Na kasi ta magsabil kang mang absorbe sali chay sinamaw imaw kisang kores. Amen. So mau kisang travel sali. Mang absorbe sali. Abkis para-paran. I say to my wife, if we just eat taro without any meat, and we're happy, that's better than everything. Amen? To keep our peace. Amen. Taro without meat. Oh man, I don't think I can survive. Umbrella. Magayas. Amen. Sangnan Hispanon tutula pa. Kitchen Islander. Amen. Sangnan awa child. Kapeta child. Awa child kin kapatwisang tama mimi nan mong yung child. Amen. Awa child kin kapatwisang tama kin mimi nan mong yung child. La plank. Sin ko sa iyo, magkalap ko sa iyo. Nagtaglaso ba mga iyari. Kataruyo, sin ko sa iyo. Lokayan Japanisan. May kauya ko lokal, may ako gusto ko na kanana. Reprogram. Oh yes, ako. Len may ako, may taglaso ko hintala. Oh, ko sa iyo, mas yun. Look, wano, paisak lumaw. Aramas mauman kin kapareta, mekan memau pagi mong yung meterke memau tua cara maswat men mekin kapreta maswat pagi emong yung terke maswat awan aramas kin kapatway out pen nanamong yung amen awan aramas kin kapatway tamami nanamong yung amen ari
Tama, chay laut-out ki. Magchay laut-out ki tama mau. Chay bangki tama mau. Magchay laut-out ki tama swat. Maswat pa ang kusang nanawat chay. Amen? Amangay. Amen? Mark isu risak silu. Tama kin ka sa Manila ramas. Iyari pilmasa ni. Magkin kota sang lala na ramas. Yay magkin ka sa Manila ramas. Pues sang lala na ramas, sang nanayamong yung malamalang suwat kin kota sang yan. Magkin karayang nan tipen siyak suwat. Kamaramas, Kamal, Norok, o wiya song suwat chaikan chorus. Beach, Sarswat, Pairin. Lalawe, aklapalap o sukauti. Sang pukat chorus kin chapsang lalanaramas o himakin kasamanala aramas. Amen? Tama. May check mo? Kamal, Norok, Beach, Sarswat, Pairin, Lalawe, aklapalap. Apekat, amiminan mong yung. Imagasampalin siya lanana o tanan sumagin puri. Iyan sumagin yata tip. Yan laban. Ito taong ki scripture sa Mount Pena. Entang ya. So ko saya tuan trucks taong kan. Rimentanan. Kay den. Tama ka kangalamagin. Asa man na yukala. Ngayon ta. Engap. May kagamelala men ginanap. Kaglang yan mo na mo kuprinta. Kami tawa ka ba nalya lemen aspang kawiyo ka lang. Ang manak lalo kong wagay aramas kin tadonggi rawachong o tamay kangala aspang kawiyela te aspang katiniyela. Apchay ya champasan coach. Achay mong yung kasampal puwaki iwas sa matip kin chaptasang. Amen? Yung slight me i-miss. Nasong kola ni Chapio. Der may tang. Chuk met. Pairin, Kailok, Akachach, Mewo. On Pastor John Mark, you can learn these terms. Saminimen. Sempak, Lipanet, Somak, Kaanguti, Aklapalap, Ponmaso, Nganinuwang, Mensansan. Yang may tangan ni nanam rimat. Apa pukat chorus o kosang rent chapel makas kamelili watak na pusarawi. Amen. May glana na Ezekiel riisa kwalu isa kisu. Pakwala ni slide chayo. Thine art was lifted up because of thy beauty. Lang dame uya. Ezekiel koskosaya tuan Satan, Lucifer. Dame enta. Thine art was lifted up because of thy beauty. Nong yung kota po kita, alingan. Terkil marain, terkil masta mau sangkan. Coach ko yata o piangat ta. Kung ikin pon maasaw ki, omoy silang mau. Kasampal, chay so lang mamiwasat. No matter, tama uyawi. Coach tatawang chay. Anso chorus chay lang hiyang ikabang. Amen? Now we are to talk. Chay bantao kasi ta. Kahit na ikel. Kapang chorus. Make sure nakagiyang coach. Pananay siya pa sa kriyaw walu masani. Chay lang der sair sa pulmen coach lingan. Ngay siya makaw na coach. So chay man bam aniki lingan and mari. Amen? Iso siya pa mo itang coach kamakan and yang kapungpay. I am the Lord. That is my name. I will not let anyone else share my glory. Amen? Chayla nana, anso chorus. Make sure anso makukuha to wasach. Kakiyang credit on God. Amen? And pulsang na namong yung. It is from God. Anso makakol, katama man yang atabuwa na. Okay, pag emotion ko parata. I'm so chorus pagma kita, my coach. Kung may makiyang yang ngilwatch ibang tatong kiyang okay, man. I'm so chorus
Jesus men linganta na chay tatok. Amen? Nan patak, nan youth, nan songkoros magchay uya. Christ and linganta magkakamalalain tayo, amen. Yang muna chay pan out pera chay mo yung chay lanane out kita masanen ko, amen. Sadly ramkat kabanglang. Next slide. Sadly ramkat kabanglang. Social media loud. Makabanglang. Ang stukaras ng cellphone kabanglang Facebook. Kabanglang like on time screening. Kagakpil nan Facebook kaklang yawan mumoteng nan ranew. Agakin daw awas lu minutes tepe am kilikilang. Ap maka alam mo ko kiti out ki masin coach. Esupan mo. Amen. Ari na yamun na chay bangkak pera chay mong yung chay lanane. Song riyaw. Tamak chay kilang. Tenrain ta. Entrance na chay soul. Nan poron masa chay. O salang nga chay. Amen. Tama ba ang kolong? Tama chay kilang. Observe. Agun kolong wasa. Tama chay wrong. Area ka sampal. Tama ka kilikilang. Tama ka wat-watak. O tama ka wrong. Amen. Arita na. Masanan ko, chikin kolokol sa palamumong kasunat nan mong yung we enter, we are deep yung amen. Amen. Last kilay rawat. Ima Christ kachkito. Kachikil resli sa kunaw, riyay sa kunaw. Ibang kiyang kumail mong yung kapweo. O ngayon kapweo. Ibang kachkisang remal mong yung kepchakay. O kachkiyang kumail mong yung enpig. Magapunggi, labo-labo ang Jesus. Amen. Iran kair. Christ kalep, mabangkak, wakatala at chay mongyong. Armaytangi am mongyong. Amen. Amen. Pag-chay lang kasinanta, praise and worship and kaito. Amen. Praise God. O niyan so magchay ko cool. Wasat, magkakyak, yang niya kasinan, magkakasinan. Emmanuel, Luke, Nicole, wiwi, Luke, wasat, kung sojo lepilipil, sa kunanan, malilananan mo itang amor on Jesus. Ngayon magkakaligilamek nan social media nan YouTube, nan Facebook, manindang na Jesus pagongok, o miya, supplement coach, planong kumi. Imakabanananaw ya, may itang Christ, amororikak, makaman may itang Jesus, among yung, and kakamawila among yung, ay manuya, lukan kapakapinaleta Christ. Kakindaman Jesus, yuyara mas pa naman. Ranwatch, iriching tako ni manay mong yung, oy kasamo kumi. And pedalong nanay mo, ruyalay kauno sa son ka mo. Iposano ka melele pariya sa malaro, magkumukach to. Paula, Serti, umurin ransilu, kumaya sa tasang rin malarkan, my coach. Yung may taong kamawin sa kanay mo, ripagimapkat, kumarin kaun, son ka mo, Jesus Christ. Amen. Amen. And so watch, and so look. Amen. Praise God. Control room kita ngayon. Praise God.